Molweni Mzantsi Afrika, molweni Cape Town, nguSinethemba kwakhona ndisestrandi namhlanje mfondini. Ndiziqonde mandikhangele indoda edala igama lamagoli kuMthatha Bucks, uMpho Erasmus. Walibali khawulandele kuFacebook, I am Sinethemba Makhonco. Ndikhona kuWhatsApp 0813952152. Andifumane ku-Instagram @MakhoncoTV, kuTwitter Makhonco_TV. Khawusubscribe kaloku ungalibali kwiYouTube yam Makhonco TV. Umpho, ndiyabulela bhuti wam ngexesha lakho. Khawundincede mani undixelele ngubani uMpho Erasmus, because mna ndikuve ngelaa xesha loMthatha Bucks kwenye yezi radio kuthethwa ngawo kukhwazi into yoba yeyi ukumfogala amanqaku kuMthatha Bucks, kwabe kuthethwa nguMpho Erasmus. Ndizamile ukhangela ke ngoku, mandikwamkele, ngubani uMpho? Molo, mandizibulisele nangabalandeli. UMpho ngowase-Eastern Cape, Tinarha. Kulapho ndizalwa khona. Ndadlala ke nebhola, ndikhulele apho, ndiyifundele apha ibhola kwasesikolweni ndisemncinci. Apha ke ngoku ekuhambeni komsebenzi wam indawo yonke mosapho eSouth Africa ngenxa yalo msebenzi, but ke ndilapha eKapa kwangoku. Iitim endizidlaleleyo semncinci kwi-Manchester Babes, itim eyayindikhulisa phaa eTinarha. Ndidlalile ke kuyo semncinci at the age of 7, ndifundela phaa i-development ke. Yeah, i-development ndiyifundele phaa. Ndakhula, yandikhulisa laa tim. Fika ke sekuthiwa zii-SAB ndinyuka nalaa tim. Unyuka kwam nalaa tim, ndithe xa ndina 204 kulapho ndiqale khona ufika kwi-professional setup. Yeah, mandibambe. Ngubani okhulisa uMpho ngeli xesha, ngalo lonke eli xesha? Ngubani umntu osoloko esecangu kwakho kwi-life general? Because siyayazi sonke uba zikhona iinto ezihendayo ngaphandle, zikhona izinto eziphuma ecaleni. Ngubani ebekhulisa uMpho Erasmus? Oh, okay, i-support, into endikhulisileyo ndicinga ifemeli yam. Yeah, ifemeli yam, umama wam ndiyambulela kakhulu. And then ke njengoba ndimbulela nje nabantu ke ngoku simo sabakhowutshi sikhula nabo tandala, sibathathe njengootata bethu. And then ke ngoku nembeko. Imbeko xa uphume kwifemeli ekufundisa imbeko kuba lula xa uphuma ngaphandle. Nee-influencers azikwazi ukuphazamisa because ukhule nayo le nto isemncinci. So nokumamela ke kubalulekile, ubamela kakhulu. Umenshina into yoba ukhule nayo ibhola nakwi-Manchester City. Ukhula kwi-football, isikolo asi-affecteki i-football yakho? Yinto enye leyo. Ihamba yonke. Esikolweni sam bendisaziwa kakhulu, bendisaziwa ngokumela i-Eastern Cape. Uyabona mos esikolweni ngelaa xesha uthi xa udlala kwi-Eastern Cape kufuneka i-assembly wena unxibe i-tracksuit, ngabo kuthiwe naku umzekelo. So once iprogram ikhutshwe uba funeke sihambe mhlawumbi siyomela i-Eastern Cape eRhawutini at an early age ngelaa xesha, so mna bendiye umsebenzi wam ndihambe nawo mhlawumbi loo 2 weeks ndiyowenza kelaa cala, so ndibuya sendisubmitha, so khange imphazamise. Now umention into yoba uyafika kwi-professional setup. Ngeli xesha ufika kwi-professional setup, ufika wapeya kuqala, masiqala apho, ubupeya ngento sifika kwi-professional setup? Yes. Isalary yakho yokuqala yintoni oyenzayo ngesalary yakho yokuqala? Isalary yam yokuqala, isalary yam yokuqala ndiyifumene nge-professional setup. Ndiyifumene, ndizawuthi isalary ngoba ibalulekile, ndiyifumene kwenye itimu kwakuthiwa yiVodacom League, ngokuthiwa yiMotsepe. Ngelaa xesha yayi-350. 350. Fumana ngemvulo, fike phaa endlini ndiyibeke etafuleni, umama andohlulele. Ngexesha ninikwa ngule le 350, ninikwa kuphela kwemetro okanye mhlawumbi sengeveki, okanye kwenziwa njani? Hayi, sasiyifumana ngelento ngenyanga. Ngenyanga i-350. Kaloku mna ndithathe le ndiyinikwayo, ndaziyo ngelaa xesha andininzi kum, wena mncinci mna ngelaa xesha. Etimini yakho ngena umncinci. Hayi, wena mncinci tim. So xa ndinikwa le nto ndiyavuya, ndifike ndiyibeke phaa etafuleni endlini injalo ndingayivulanga, kaloku igama lam, umama andohlulele. Now uyakhula kwi-Manchester Babes, uphume wayaphi xa ufika phakathi? Kwafuneka umkile uye wayaphi? Ikhona itimu ekuthiwa Marhamba. Marhamba phaa elokishini, Amarhamba United, kulapho ndidlala. Kulapho ndibone khona ke coach Professor Ngubane. Umlungisi. Umlungisi wandithatha wandisenza eMetro. Ndiyakubona pha ke Nathi Lions, ndiyakubona ke ngoku Nathi Lions. Wawufeaturishile kwimatch ye-Nedbank Cup against Kaizer Chiefs, Nathi Lions, so far. Ndiyayiqonda man. Kwistage esikhulu kwi-Nathi Lions udlala against i-Kaizer Chiefs with the likes of i-players ezaziwayo eMzantsi Afrika, iteam eyaziwayo eMzantsi Afrika. Yintoni efike entliziyweni yakho elaa xesha? Iveki yonke, laa veki, ngelaa xesha ncimos awulambi nolamba, you are excited because ungxamile, ufuna ubona aba bantu, uyayibona, u-excited, awukwazi ulinda ukufike olaa suku. Uyabona, lusuku olukhulu uthi kungene ebaleni ubone uba uyabona ngoku izinto azisafani ngoku ngezinye ezinye izinto ke ezindenza uba, ngoba laa nto yenzeka ndisemncinci, uyabona, zezinye izinto ezindenza ndikwazi uqhubeka ndisebenze ndidlale ngoba ndizibonile izinto at an early age. So into zokuphapha azindi-affecti because of ndisemncinci, ndikwazile ubona, because remember xa usebaleni udlala neChiefs kuyagcwala yonke laa nto. So once u-experience laa nto usemncinci, uthi xa ukhula ungohluleki sistage because uyayazi. Eyi, Mpho Erasmus, khawu ungalibali umphulaphula wam, khawungene phaa kuFacebook ulandele I am Sinethemba Makhonco, ndikhona kuYouTube Makhonco TV. Subscribe kaloku, ungabukeli nje, subscribe bethuna, liyatshona ilanga. Undibambe kuWhatsApp 081 395 2152. Now umfo ka-Erasmus umentiona into yoba awukhange uyifundise ezi zinto. There was a time everybody ethetha ngawe, uba ngangena kule radio station kuthethwa ngawe, u-top goal scorer kuMthatha Bucks. Yintoni owayenza different that season? I think into eyandipreparayo i-season before ndiye kuMthatha Bucks, ngexesha ndikwiZizi United, ngexesha ndikwiZizi United ndandiyi-top goal scorer. That season I scored 48 goals, all competitions, eKapa siyodlala neNedbank ngaphaya eBloemfontein, enye team yakhona. Nanzi iyasibetha, then iyabetha iChiefs. Yeah, that season. So yilaa season eyandipreparayo for izinto zibe ngcono kwiMthatha Bucks. I-support ndandiyifumana koo-teammates bam noocoach bam, nefocus ibalulekile, ifocus, because awukwazi xa ingqondo yakho ingafocusanga uyaphazamiseka. Uyaphazamiseka. So I went to Mthatha Bucks ndiready mentally for those challenges because i-confidence ikhona, physically fit, ndifuna ukora qha. So ndafika ke Mthatha Bucks yase-Eastern Cape. Oh, I felt home because baxhosa and bane-understanding. Mthatha Bucks, remember, yayindibukela xa imane izodlala apho. Babesiya enyanga xa sidlala kwizinto, so they were after me, they wanted to sign me ngoDisemba, qha zange ndandifuna ugqibezela kwizizwe, yabo. So balinde ke kwaphela isizini, ndasebenza ke ngoku. Kulapho ke ngoku ndakora 12 goals phaa, top goal scorer yakora 15, bawine league, thina sarelegate. Imagine babe ndineteam eyicompetayo. Yile nto kaloku yayikwenza ube ngundaba mlonyeni, ngoba kwakuthetha into yoba iteam yakho irelegate, but wena uyi-content top goal scorer. Ndandingayiva kakuhle inqondo uba eyi kwenzeka ntoni, yintoni le khishayo. That means bayavula ngemva, uyaqhubeka uyaskora yena iigoals zakhe. Now ke ngoku ukurelegate koMthatha Bucks ichaphazele kangakanani? Hey. Ngoba usafika. It affected me with the support yabantu basemthatha, bayithanda ibhola, bayaphuma. Sithi xa sidlala ngo-12:03 abantu basebaleni eMthatha, so yonke laa nto iyaku-affect and then nam ndinalaa pressure yoba if andiskoranga itim yahamba. So whatever ndiyenzayo phakathi evekini off the field izawuchana itim nini, so funeka ndifocuse, funeka ndibe committed, funeka ndithini, ndifake amanqaku. Uba andikoranga ndifeyila i-Eastern Cape xa iyodwa. So zezinye izinto ebezindiphusha ezi, ne-confidence ndandiyifumene kucoach. Ebendisebenza naye i-previous season, bendithetha naye efowunini, nefemeli yam isupport, you understand? Nabatshana bam, so zezinto ebezinceda. Wow, now ngoku ukweliphi iqela ngoku? Izizwe United, ela le ndandikuyo before. Before uye kuMthatha Bucks. Uskora ii-goals ezininzi and uexpecte ntoni xa uskora ii-goals ezininzi? Because obviously uyayazi ujongiwe, ingaba ulinde into yoba mhlawumbi i-Kaizer Chiefs, Mamelodi Sundowns, Orlando Pirates bangazonqonqoza? Uexpecte into ezinjani? Ebholeni as striker in there's one thing, into endingayicontrola, ukukora phaa. Xa ukora phaa, abantu bayazi. Uyayiva mcheck? Ya, ndiyakuva. Kukho into ethi, "Don't follow money, money will follow you." Ithetha uba yenziwa kumsebenzi, ukore phaa, zizawuza ii-deals. Nangokuya andiyeke Mthatha Bucks, I think zaziyi-seven offer, ndichoose le Mthatha Bucks. Nangoku njengoba sizawuvula ngoku, funeka ndikore, offers will come. So xa zingafika ezi offers, kuba njani, ufila kanjani? Andikabi nalo elo lisho because ixesha elininzi iteam endiba kuyo ndiyakora, offers ziyaza, so andikwazi ukuthi ndifila njani because qho xa ndidlala ndi-physically fit, ndiyaskora and then ii-offers ziyaza. Kaloku ndisistrike, so once ukore, sinqabile izistrike South Africa. Sinqabile izistrike kakhulu, so once ukore kuyafuna. Uzibukela izitrike ezininzi eMzantsi Afrika, wabona ii-goals kwi-PSL, saqala kudala bane-top goal scorer na 15 16 goals. Yintoni onenza different wena xa, let's say now you're given a chance naku-PSL, dlala ku-PSL, yintoni oyenza different wena as compared to kwezi strikers zinazo eMzantsi Afrika? Okay, it's important to have a creative team. Team ene-players ezicreatayo. Life westrike uba lula. You understand? Mna I know how to score goals. You understand? Andinangxaki yokora goals. Remember ke Mthatha I scored 12. Sibe sirelegate. You understand? So xa usiya ku-PSL ufika kukho ii-players ne-standard sazo eziphezulu. So kuba lula for bani? For i-strike. I believe I will never fail. Soze ufeyile ku-PSL. I believe I will never fail. I saw you kwi-Richards Bay recently, kukho kwi-Richards Bay, kwenzeke ntoni? Oh, I went to Richards Bay after a good season from Mthatha Bucks. I went there. I think we were not united at Richards Bay. You understand? Everyone was playing for him. I scored five goals, but as much as bekunzima, I scored five goals. That was my ndizayibeka ngeyona season i-worst kum to score five goals. Andizothi sezinye izistrike abanomali zikora ngaphi zona, ndiyakuthetha ngam because I know I can score goals. Yeyona worst season yam leyo because I scored five goals, you understand? So i-challenge, we were not united phaa. Into yena nto yayisichanileyo, sasingadibenanga, you understand? Because ibalulekile iteam ukudibana noba izinto azihambi kakuhle ebholeni, but xa niyiteam nihlangene niyaphumelela. So ngeyona nto endicinga uba iyani-affecta nam phaa because besingekho united, yeah. So umka kwakho phaa, yintoni ekwenze uyimka phaa kwi-Richards Bay? I had injury kulaa nyanga yokugqibela ndandiyifumana apha eKapa sidlala i-Ajax e-Athlone Stadium. Ndayifumana kulaa game injury, but ndandicinga uba mna yinto yanje, uyebo, uba izawuphela idolo yeli ndibhizi nerehab nalo ke ngoku, ndalilungisa, but ndirayithi, so ndiye ndahamba kwi-Richards Bay xa injalo. So wanavumelana ne-Richards Bay uba okay, now uMpho une-injury, sizakukhulula, okanye wacela ukukhululwa, kwenza kanjani? No, savumelana kuba ndine-injury uba zawukhululwa so that ndifumane enough time to heal, you understand? Which is at the end of the day both parties zabenefita because I'm fully fit now, nabo bayaqhubekeka. Now umuvile kwi-Richards Bay, udlala kwizizwe ngoku, okanye kwenzeka ntoni? Yes, andikadlali. Awukadlali kwizizwe? Andikadlali, but ndizawudlala kwizizwe. So from ubuya kurekho kwi-Richards Bay, khange uphinde udlale kwenye iteam? Ah, khandidlale kwenye team. Wow, khawungene kuYouTube usubscribe, mphulaphula. Kunento apho wena Mpho endiyibonileyo, ikhona imessage. Efikileyo apha kum, ndixhome nje ipicture yakho kumakhasi onxibelelwano, yangena imessage. I hope ndizayibona ke laa message because I think isuke eMthatha laa message. Oh, okay. Hopefully ingavela because ndiyafuna uyipasa, ukhe laa mphulaphula uyacela ndikupasele le message. Sizama uyiqoqodisa yonke le nto uba ke ngathi yavela. Kungene ubhuti Mzwandile Rhudulu, uyabuza, ubuyela ubuyele eMthatha na kuMthatha Bucks? Hayi, yabona eMthatha. No, eMthatha there's nothing wrong with eMthatha. You understand? If ever bangafumana team, the timing must be good ngalo lonke ixesha. Because I felt home eMthatha. Abantwana bebendithanda, nami bendibathanda, and bebebona ebaleni. I was giving everything. You understand? So ukubuyela eMthatha andiboni ingxaki as long as the timing i-right. Ndiyathemba ke ubhuti Rhudulu phaa uphendulekile kumbuzo wakhe. Now Mpho, yeyiphi eyona game, okay, mandikubuze kanje, yeyiphi eyona challenge sokwafeyisa nayo kwi-football career yakho oqonda aba yayona yakuchallenge, yakukhathaza lona? I think eyandikhathazayo when we were promoted kwiChippa United. First time iChippa ipromotwa isiya kwi-PSL, I was there. Rude ungene ke apho, kwenzeka ntoni? I won't lie, I didn't get i-contract ye-PSL. Nanyu nawina kakuhle i-playoffs, ninyuka ne-PSL, awayitholi i-contract. Yathini explanation of contract? No, andithi kaloku sigodukile. So xa usiva uba awuzoyifumana i-contract, you understand, akhange ndifune uyode ndiyobagrumba, banee-reasons zabo, you understand, of which is beyond the control yam. Remember, there are things you can change, there are things you cannot change. Xa kuvaleke olu cango, kuvuleke olunye, so akufunekanga uyobasokolisa abantu, ufune uyokazi deep uba why, you understand? So I think yeyona nto nje, otherwise ezinye. Ingaba ungafumani kwakho laa contract kwaku-based on i-previous performance yakho kwisizini okanye wena xa uzicingela? No, mna, I always give my best. It's just that maybe at the time baye bacinga uba bangafumana mhlawumbi abo nabo, yabo. Yeah, because mna always committed off the field, andinangxaki, andifiki late emsebenzini, so andifuni uphosisa, ndiyazi noba yena, but ke inoba ngabo mos abahlala phantsi badecide. Wawuna-agent ngona xesha kwenzeka laa nto? Yes, ndandina-agent. Agent yakho zange-explainele uba kwenzeka ntoni? No, I told him makangasokolisi, makangayogroba, because it was beyond control yam. Yabo, because of yayikubo, yayixhomeke kubo laa nto. So ndayixela nje nam, no, let it go. There are things you can change, there are things you can change. Ingaba nawe unayo i-agent? No, andinayo. Ugqibele i-agent yakho sowahlukana nayo emveni kokuba kulaa nto yeChippa, uyaphinda uqhubeka wasebenza nayo kwaye kwenzeke ntoni? Ah. Wakho. After laa nto, oko ndizisebenzela. So awuna-agent nangoku, uyazizabalazela, i-contract yakho uyazixoxela. Wow, eyi, Mzantsi Afrika sinento esiyilekhayo and siyamva naye akana-agent. Ayingokuqala esidibana nayo ukuthi akana-agent. There's so many players ezi-good players, good top players, ziveza into yoba zina-agent. Andiyazi ke mhlawumbi noba nincatshephi kuloo ndawo nikuyo, kodwa noba nincatshephi anivele madoda namadoda. Le ndoda iyathembisa uba once yangena ku-PSL, yaw madoda, khona amadoda aza kulawula le ngatyanga. Mpho, okokugqibela, sisonge le nto, sisonge, sigqibe ngayo. Yintoni oba ulitshintshe kwi-South African football? South African football. Ay, question. No, I think in terms of sponsors, nentoni, izinto zihamba smooth. Ingase Abantu bafumane i-chance, yeah, players who deserve to play kwezo ndawo bayifumane laa chance bazi-express. Otherwise nenye in terms of imali ikhona, imali ebholeni, izi-sponsors right, professionalism, I think yeyona apha eSouth Africa ngeyona i-top apha eAfrika. So because there are a lot of talented players ezingayifumani yona opportunity, so bingase kum abantu bayifumane laa chance, you understand? Eyona nto le, otherwise enye nenye akho ngxaki. Now uyi-free agent ngoku? No. Awukajoyini No. izizwe? Ndikizizwe. So usayine izizwe, usayine zonke into zakho? Izizwe ileqo winning league ngoku. Okay, ngu-number 1, so ishiyekelwe yi-few games then i-playoffs. The reason ndisiya kuloo nto, ndifuna uqonda uba uyimenshini uzawudlala mos kwizizwe kwezi games zishiyekileyo. Zingaphi games zishiyekileyo? 10. Uzaskora how many goals? Okay, ndixelele ungaskora ukangakanani. Awuzuskora less than, let's say, 10 goals, uskora less than 6 goals? Ukukora goals ilapha kum egazini. Fortunately izizwe ngoku esasikwi-playoffs, laa team ayifani le i-creative, you understand? Andingumntu oye athi eyi ndiyakule season, even nakona ndiyakuthatha phantsi, andingumntu othi ndifuna ukora 50 okanye ndifuna ukora 20 okanye kodwa ndikora 48 izizwe. Andifiki ndithi ndifuna ukora so much goals, andiyenzi loo nto, but I believe in my commitment, you understand? I believe in myself. I know nangoku izoscore a lot of goals, but andike ndiyibeke inamba, andifuni ukuphosiseka. Nayiwini league? Sayiwinile. Ngezim-playoffs? Sasiwine playoffs. Hayi madoda, kunzima. Hayi madoda, kunzima. Uyithethile uthi uba ke ii-playoffs bayaziwina, ii-goals uzawuskora zona noba zingaphi, ixhomeke kuthi indawo kuye indaba ye-goals ke, but ke yena uzawuskora because izizwe uthi creative. I'd love uba ke sidibane nocoach wezizwe, whoever unosidibanisa nocoach wezizwe makasidibanise naye, because siyayifuna into yoba, because I think this is the third player now sidibana naye yezizwe ethi izawina ileague, and ndifuna uva ucoach uba yintoni ayigala kwezi players man. Bhuti Mpho, khawusinikeze imessage yokugqibela, then siyivale le nto uba khona into ofuna uyithetha. Okay, okokuqala mandibulele thuba apha kuni ngokwazi undibiza, so ndibulela ithuba, thanks for your time. And then enye into, ningadinwa, ningagqibelisi apha kum, nangona ndiyazi uba beningaqalanga apha kum. Baninzi abantu abayifunayo abayidingayo le platform. Nakabalandeli bam ndiyabulela ngesupport ngayo yonke into. Abalandeli beZizwe United League, siyahamba. Hayi ke, ude ngokwakhe, mna ndizabe ndiphande bendiyibukela. Ay, ndike ndathi ke noba ii-playoffs ziphi, I would love uba ndibe phaa. Ndizawuzama iindlela zam ndiye kwii-playoffs noba ziphi madoda, khe ndiyobukela nam, because izizwe ndithembise kakhulu ii-players. That's why ngundifuna noba ngumntu oyiphetheyo noba ngucoach asondele ajikele ngaphambili, because izithembiso ndizifumene zonke kwizizwe. Ungalibali subscribe kwi-YouTube channel Makhonco TV, kuFacebook I am Sinethemba Makhonco, ndikhona kuWhatsApp 0813952152, Instagram @MakhoncoTV, kuTwitter Makhonco_TV. Cape Town, South Africa, bye bye.